Beloved brothers and sisters, good morning. Hindi, papatay kayo. Good morning, Apo. Good morning, Apo Hermana. Palakpakan tayo man tayo, Hermana Mayor tayo itatang atawan. Ma'am Angeles Rivera, taga Bawa East. Ng tubo EJ Palukpong. Parang may tubo mo kumamakam ni Mami Christy ang ako bakgam mo kay Kano. Itinay ito yung aldaw ng itinay-basa nga pasat itinasantuan asurat kang runahan tinasantuan ng Ebanghelyo. Idi kang itingitan iti pandemya nakatado nga lintag dandani inaldaw hindi nga mangiruar dinawas nga mangiruar ni Apo Gobernador iti executive order based on the resolution that was given by the IATF, Interagency Task Force for Managing Infectious Disease. Adagtatim mo na hindi ka dete face mask. Wearing of face mask iti pa norumwar ka iti balay. Nang makakatawag ini adudag iti pasaway face mask ko kunada iti face mask tatang okay data yung iti open place face mask kunada na maabungan ti agong ngiwat mercury mo iti nung narumor ka nakabamamot yung di agong di mo lang iwat iti takkaban ano saan ka dato'y timid ti face mask mo kadamag kanya kada mo yan tatimid mo diba? Iti ano saan ka iti face shield iti sa mula usaran no ada makita nga iti aglapas nga pulis nga may agtiliw agtiket iti di unana kasi di ba? May paring ti agruruar takan ng taon nagtibalayo ko na doon kita tano daw ang BHW mapan makikarubag chichismis na yung tunod na ti pulis ka ako Diyos ko nagsingpunta naka-face mask na ang sundagaya mo ada pwede nangiti ni dato mga pada nga motorista nag-drive da nakamotor da ag-helmet da noon kunana nunukwan ikatanda hindi nakakita da naging agpaigid naglalot yung highway hindi ag-helmet da abay at agtiliw ano sa angkat naging padang nga dalugan na apo nung makita na dyan LTO dyan apo dayo pa lang apo kakasing ang mga guy-guyod dyan seatbelt tapno lang may seatbelt na at tungpal itilintag ta ang nakayat ti matiliw ang nakayat ti matiketan mamultawon no maibalod diba? Kasi tayo no daduma nugutan tayo nuhaan kasi lang we are complying to the laws dahiti paglintagan because haan tayo kayat iti madaksan di ba nakababa iti may balod kasi di pampanunutan tayo pero let us remember those paglintagan laws that governing us is for our own benefit and or for our own good pagimbagan, paglimbagan, kung pagsayaatan tayo amin. Tahan mo't lang nga naputar na irwar na kita nga lintag para kadagiti sumagmamanulaan nga tao kasi hanno ko nga lintag di jahe. Kat ni Apo Jesus, nungit kitaan tayo, tinay-basa nga pa sa tinasatwa na surat, kunana, makastrip kayo ti pagariat ti langit, no napaspasnag ti panagtungpal yo ti pagayatan ti Dios nung ti panagtungpal dagiti pariseyo kung dagiti mamaestro ti lintag kadagiti paglintagan dagiti lintag kunana apay kasi these Pharisees the teachers of the law they are like agkumplay dalaan ti lintag ta isot rumbang maagbuko ka sakbay ka nga mga anak ko mga ro sakbay ka nga sumbrag, iti may nga pagtangan, masapon na dalos, iti imam, sakam. Uriawan nga tatikili-kilin, basta nadalos, ti saka kada ima. Kada, hanggang mabalin niya, trabaho, ti aldaw, ti panaginana. O kita nyo ni Apo Jesus, kat tinilaw da, nang kutim, iti aldaw, ti panaginana, nangagas, iti aldaw, ti panaginana, nakikadkadwa ka, iti unclean.
Dagiti kung natin dagiti managbasol at dagiti collectors of tax, dagiti tax collector, dagiti dakes nga babae, Mary Magdalene who was known to be adulterous. Di ba? Nagikadkadwa ka na dinilaw da. Apay, kasi nga ron isuda ang tungtung palda kano tilintag. Yung apay nga tangami nagtungtung palda kasi handa kayat ti madaksan dun kayat da ti maibidbida. Di lang ti purpose da di Pharisees and the teachers of the law during the time of Christ. Kat niya po Jesus kinunana nang nagyo nga na sa audio unana di ka mamapatay. Nung pinagsawang ka nung kabsat mo nga awan ser-serbi mo, maag ka, may saklang kan, you are considered committing murder nga tan, idi unana, di siguro ti kayo niya sawan niya po Jesus. Di ko na, di ka makikamalala. Kat no kinitam iti may nga babae, kung na niya po Jesus, no kinitam iti may nga babae nga, daan pa naggartab. Kasi vice versa, or babae kinmita ti lalaki, nakabasol ka, tipan nakikamalala, may saklang kan iti Sanhedrin. No haan. Una na pa Ano tikay kasawan ni Apo Jesus ka ito Anya tikit, no kitaan tayo, the bigger picture. Ni Apo Jesus, inyong unag na dagiti lintag. Ano daduma, they stick to the lintag latan. Di latan, din no nabasa mi sulatan. Yung magpaypay sumad namin kakabsat, apay ko nayo. No yung bagang tikabsat mo awan ser-serbib, nagdagsag. Di ba? Tas kamulan ito. Kas mula tinungpan, kas mula binagkungan, dito kas lang, panangituring mo, tikabsat mo, dito dead man walking. Di ba? Awan ser-serbib ko naman, takabsat mo, apay bagang tikas dyan. Awan iti ayat. Awan ti ayat. Maag ka, nakat ti maag ka, dito uri ang muna ti ubraan kathan na masahan na kayat nga ubraan. Di ba? Nakatimaag, nakakaroon pa yung ganti the word tanga. Timaag, the word maag na ununod nung ganti sa mga duldog ka na bobo. Ama, nagpepeso, i-research yun. Naununod, nga sa nga maag nung nagiging nga sasao. Kaya didakkel nga insulto ti kabsat mo, no ibagang ti kas, awan ser-serbing, ano nga ron ti kaya mga sawan ti kabsat mo. Awanan di ba? So you are like killing that person. Pinatay mo, hindi nga kabsat mo. Yung tikayan nga sa ni Apo Jesus. Kung tikayan ibagbagan ni Apo Jesus ka na ito agtungpal tayo pumamot tilintag, haanlaan nga gaputa isut masapol. Agtungpal tayo kadagiti tilintag ti Diyos, haan nga gaputa nang nagtayo. Haan nga gaputa, ibagbaga tayo nga Kristiyano tayo. Ngam agtungpal tayo kadagiti paglintagan, ti pagilyan na Pilipinas, gaputa ay ayatan tayo, ti pagilyan tayo. Agtungpal tayo ti paglintagan ti Diyos, haan nga gaputa ay kayat tayo ti may salakan, haan nga gaputa haan tayo kayat ti mapanjo impyerno, ngam gaputa ay ayatan tayo ti Diyos. Imay kayo nakimisa. Apeng imay kayo nakimisa. Is it because it is your Sunday obligation only? No. Naarabaw. No kasi umayak makimisa na obligasyon ko ngamin, narabaw. Umayak makimisa ta bakit nilang makita ni Apo pa ni simbaan. Apay na tinetexak ka na kayo, hindi kayo may nakimisa di dumingag-attendance. Ngayon, umay kayo makimisa, gabuti dakkel nga panagraem, panagalag, ken panagayat ken ni Apo Dios. Di ba? Apay nga magmisa ni Apo Padi, gaputa obligasyon ni Apo Padi. Narabaw ano kasjay. Apay making magmisa ni Apo Padi, gaputa kababait kadagiti umay makimisa. Narabaw no kasjay. Nung magmisa ni Apo Padi, gaputa ay ayatan na ti Dios, ay ayatan na dagiti tao nga umay makimisa, idaton na ti sakripisyo ti nasanto na misa para kadagiti tattao. Tapno dagiti tattao makapagtungpal da iti Sunday obligation da. Hanlaan nga obligasyon. Hanlaan nga gaputa masapul hanga gaputa isut na basam ijay lintag ngem gapu iti ayat. Di na ang gabsa, hindi kayo na ibagbaga. Kasang mo nito, kung nag-helmet ka, haan nga gaputa, isutlintag. Ag-seatbelt ka, haan nga gaputa, isutlintag. Nung gaputa ay ayatang tabagim,
ay ayatom ti pamilya, ang mga kadino, madisgrasya kayat adayon apo Diyos, dakos ti kwam. Diba? Dahil ti kayat na nga sawan. Dahil ti kayat na nga ibaga, dahil nga po Jesus kada tayo, agtumpal tayo kadigit tilintag ti Diyos, tilintag ti tao, han nga gapu tayo isusurumbon, ngam gapu iti ayat, gapu iti pa nagtudyo tayo, ay ayatan tayo, ti bagbagi tayo, ay ayatan tayo, ti pamilya tayo, di ka makikamalala, hanga gapu ta, matiliwang ka, hanga gapu ta may babaing ka, ngam gapu ta ay ayatan ti pamilya, ay ayatam ni bakit mo. Hamo nga sweet-sweetikon ti padang nga tao, hanga gaputa dakos, hanga gaputa may parit, ngam gaputa ay ayatam ti padang nga tao. Hamo nga gulgulangan ti padang nga tao, agumom dagiti sanikwana, hanga gaputa dakos, hanga gaputa it is against the norms of the community, of the society, but because you love your neighbor. Dahil hindi kahit nangasawon, hamo nga kulkulaman ti padang nga tao, tagaputa, nakababaeng dakos, ngumkat di kaputa ay ayatom ti padang nga tao. Hamo nga chismison ti padang nga tao. Hamo nga itadanos ti padang nga tao. Hamo nga perperjan ti padang nga tao. Gaputa nakababaeng, ngum gaputa ay ayatom ti padang nga tao. Di ba? Kasjay, o dagiti estudyante na kayo maubing, in kayo agbasahan na gaputa at dabalon niyo. Ay kayo agbasahan na gaputa imbaga ni nanang wano tatang niyo. Gumin kayo agbasa gaputa kayat yun ti agbalin nga may nga tao para iti bagbagiyo, para iti pamilyayo. Diyay ka tabusa. Kaya, dito lagi po tayo, yun unag tayo. Yun unag tayo, kakabsa gaputa, itay yung tilintag, dahil laan itong panan tayo, no? At tungpal tayo tilintag, gaputa isuti, rumban, kan gapu iti panagayat tayo. Dahil ka, dahil matlaan, tikayat na ibaga ni Apo Jesus kada tayo, iti tayo ito yung Domingo. Iyon unag tayo, te panamati tayo kankwana. Dahil mo na nga, api at kararag ka. Gaputa kayat mo at damatungpal nga wish mo. Tuno na tungpalan, awan tumanan. Umay ka makimisa, gaputa at dakayat mo nga dawdawatan ka ni Apo Diyos. Nung tuno na awan mo di dawdawatan mo, bye-bye. Kasi ka di, haan. Nung agkararag ka, umay ka makimisa, gaputa ay ayatem ti Diyos. Ayat nga ron, ano nga ron, kita ang tayo, agtintinag ti ayat. Agtintinag laan ti ayat. Kakabsat, mapukaw aminan nga banag, ngumhaan tupulos nga mapukaw titalo, pamati, ayat kanamnama, ngum kang runaan ti amin, daytay ayat kunan nga ron. Because of all virtues, adda dyan nga to daytay ayat. No, adda ayat mo, adda namnama, no, adda ayat mo, adda pamati. Isod ka po na nga, agaramid tayo kadagiti banbanag, han nga gapunta isot masapol, han nga gapunta isot kaya't nga makita dagiti tattauhan nga gaputa nakababain nga tayo obraan ngem gapu taay ayatan tayo. Di ba kun ada nga ron ko leta panag face mask tayo ket haanmet nga laeng nga para tabagbagim ngem para pay iti sabali nga tao. Tabakaket no daking ka di virus hamo kayat nga maakaran ti sabali nga tao. Di ko na iti di ba ayat nga ron di jay. Isu nga iti palpalagip ni Apo Jesus kada tayo iti daytoy nga Domingo. Diyay karit ni Apo Jesus kada tayo itatangong Domingo. Kasano tayo nga paunggan, dagiti kapanunutan tayo. Kasano tayo nga iyon uneg, iti panagtungpal tayo kadagiti bilbilin kadagiti lintag. Iyon uneg tayo, haan nga gapon ta isutruban. Iyon uneg tayo, diti kapanunutan tayo, haan nga gapon ta isut masapol. Ngem iyon ago iyon uneg tayo, te pamati tayo. Iyon uneg te panagpampanunot tayo, gapu iti ayat. Kaya, kinantay niya Apo Santa Maria, Our Lady of Lourdes, ni Bernadette, nagiti ubing nga nagpakitaan na. Haanda nga nagtungpal iti mensahe ni Apo Santa Maria, gaputa isot masapol. Ngam gaputa ay ayatenda ni Apo Santa Maria. Nagiti pinili nga ubing. Diba? Ni Apo Santa Maria, kinantay pa.
Nagtungpal ka di ka ni Apo Dios. Let's go back to the history of Christmas. Balasang, averagely, estimatedly, according to the scholars, 14 years old, idagsikog. Oh my God. Apay kasano lang ti panang-akseptar mo iti kasi 14 years old ni Apo Santa Maria idiag at sikog. Pagan ano no siya. Ngem gapu iti dakkel a panagayat na iti Dios. Anan ti kinunan at tuyak nga adipon ti Apo maaramid kumakanya kas iti insa ko. Diba? Gapu iti panagayat tayo. Gapu iti panagayat tayo, iti pada tayo nga tao, ken ni Apo Dios, tungpadan tayo, dagiti lintag, dagiti nay tuyang, kapaglintagan tayo, gapu iti ayat tayo, iti Dios, ken iti pada tayo nga tao. Amen.